Tere hommikut! Nii tore on jälle taas kokku saada, on ju? Et me igaüks tuleme oma olukordadest. Igalühel on meil omad mingid võitlused ja kellel kergem, kellel raskem. Kes on parasjagu mäe tipus, kes on seal all orus kuskil. Aga ükskõik mis olukord, aga rõõm on tulla siia Jumala kotta. On ju? Amen. Ja mu kõige suurem soov ja palve Jumalale on see, et tema armust meie südamed saaks olema avatud. Sest me oleme siia tulnud Jumalaga kohtuma. Ja ma palun tõesti Jumala püha vaimu abi, et me saaksime maha panna kõik oma koormad, kõik oma võitlused, ükskõik mis meie elus toimub, isegi võidud. Ja lihtsalt avada ennast Jumalale ja ülistada ja kiita teda ja vastu võtta seda, mis Jumalal plaanis on. Ja ma tean, et tal on midagi head valmis pandud meie jaoks. Täna on viies ülestõusmispüha. Ja Jeesus on üles tõusnud, Jumal tänatud, eks? See on see meie ainuke lootus. Ja ma võrksin sõna, äkki sa, Margit, tuled mängid natuke taha. Et ma loeks sõna natukene meile. Jesaja 63. peatükist, salmid 7-9. Ma meenutan Issanda heldust, Issanda kiiduväärsust, kõige selle pärast, mida Issand meile on osutanud ja suurt headust Iisraeli soo vastu, mida ta neile on osutanud oma halastuse ja suure helduse pärast. Aga seda sama on ta ka meile osutanud. Sest ta ütles, nemad on tõesti minu rahvas, lapsed, kes ei tee pettust, ja ta tuli neile päästjaks. Kõigis nende ahistuses tundis ta ahistust ja tema palge ingel päästis nad. Armastuse ja kaastunde pärast ta lunastas nad, tõstis nad üles ja kandis neid kõigil muistsel päevil. Amen. Edasi ma loeks Johannese kirjast või Johannese evangeeliumist 16 ja 5-15 salm. Ja Jeesus ütleb, et aga nüüd ma lähen tema juurde, kes mind on saatnud ja keegi teist ei küsi minult, kuhu sa lähed. Kuid et ma seda teile olen rääkinud, siis on kurbus täitnud teie südame. Kuid ma ütlen teile tõtt, teile on parem, et ma lahkun, sest kui ma ei lahkuks, ei tuleks lohutaja teie juurde. Aga kui ma ära lähen, siis ma saadan tema teie juurde. Ja kui ta tuleb, siis ta toob maailmale selguse patu kohta ja õiguse kohta ja kohtu kohta. Patu kohta, et nad ei usu minusse. Õiguse kohta, et ma lähen isa juurde ja teie ei näe mind enam. Kohtu kohta, et selle maailma vürst on süüdi mõistetud. Mul on teile veel palju öelda, aga teie ei suuda seda praegu taluda. Aga kui tema tõevaim tuleb, juhib ta teid kogu tõesse, sest tema ei räägi iseenesest, vaid ta räägib, mida kuuleb, ja ta kuulutab teile tulevasi asju. Tema kirgastab mind, sest ta võtab minu omast ja kuulutab teile. Kõik, mis on isal, on minu päralt. Seepärast ma ütlesin, et ta võtab minu omast ja kuulutab teile. Amen. Ja enne kui me ülistusse läheme, loeme laulu 98. Laulge Issandale uus laul, sest ta on teinud imetegusid. Tema parem käsi ja tema püha käsivars on toonud temale võidu. Issand on andnud teada oma pääste. Tema on ilmutanud oma õigust paganate silme ees. Ta on tuletanud meelde oma heldust
ja oma ustavust Iisraeli soo vastu. Kõik ilmamaa otsad on näinud meie Jumala päästet. Hõisake Issandale kogu ilmamaa, tõstke hõisates häält ja mängige temale. Mängige Issandale kandle ja laulude häälega, trompetite ja pasunate häälega. Hõisake kuningas Issanda ees. Kohisegu meri ja mis teda täidab, maailm ja kõik, kes seal elavad. Jõed plaksutagu käsi, mäed hõisaku üheskoos Issanda ees, sest ta tuleb mõistma kohut ilmamaale. Ta mõistab kohut maailmale õiguses ja rahvaile õigluses. Amen. Tõuseme. Ja Issand, me kiidame ja täname sind. Me ülistame sind ja tõstame sinu nime kõrgeks selles paigas. Tänu sulle, Issand. Tänu sulle sinu armu eest. Tänu sulle sinu armastuse eest. Tänu sulle, Issand, selle tohutu armastuse eest. Issand, nõnda, et sa saatsid oma ainukese poja ja andsid teda meie eest, meie eksimuste, meie pattude eest. Tänu sulle, Issand. Tänu sulle sinu hoolimise eest. Issand, ma tänan, et sa näed igat ühte meist. Sa näed meie olukordi, Issand, sa näed, kus me keegi oleme, Issand. Ja sa ei vaata pealt, vaid sa hoolid. Sa tuled meile ligi, Issand. Sa tuled oma nõuga, sa tuled oma tarkusega, sa tuled oma armuga. Sa tuled oma tervendava väega, Issand. Tänu ja kiitus sulle, Issand. Issand, ja me tahame sind ülistada. Me tahame sind ülistada kogu südamest. Issand, võta vastu meie huulte vili, võta vastu, Issand. Jumal, aita meil avada oma südamed. Tänu ja kiitus, Issand. Ja sündigu sinu tahtmine siin täna selles paigas. Amen, amen. Kogu mu süda ja minu hing, täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing, täis on sinu rõõmu. Sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu iga päev. Sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu iga päev. Kogu mu süda ja minu hing, täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing, täis on sinu rõõmu. Mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, Issandas. Mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, Issandas. Sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu iga päev. Sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu iga päev. Sind oodates ma kogun jõudu iga päev. Sind oodates ma kogun jõudu iga päev. Halleluuja, kiitus sinu nimele. Halleluuja, ülistame sind, Jeesus. Shira la Maria, Kira la Maria.
sulle, Jeesus, austus sulle, halleluuja. Väärt on austust ohvri tal, kes oma elu loovutab. Püha, püha, laula talle, kes istub armutrooni peal. Väärt on austust ohvri tal, kes oma elu loovutab. Püha, püha, laula talle, kes istub armutrooni peal.
sulle, Jumal, halleluuja. Shirale meresia la la la, halleluuja. Kiitämme sind, Jeesus. Shirale meresia la. Sulle, Jeesus, halleluuja. Tänu sulle, Jeesus, shirale meresia la la. Kiitos sulle, ylistus sulle, halleluuja. Kiitos sulle. Terveisiä Suomesta. Tervitused Soomest. Suomessa oli kylmä. Soomes oli külm. Täällä on kevät pidemmällä. Siin on kevad jõudnud kaugemale.
Mutta onko täällä hengellinenkin kevät pidemmällä? aga kas siin on ka vaimulik kevad kaugemale jõudnud? Minkälainen on sinun tilanteesi tänään? Milline on sinu olukord täna? Aistitko hengessä sitä, että Jumala on tekemässä jotain enemmän nyt tänä keväänä? Kas sa tajusid vaimus midagi sellist, et Jumal on midagi aistinut tämän? erilist tegemas sellel Ole kevadel? rehellinen nyt. Tõsta käsi püsti, kui sa Jumala seda kutsuu kogud. meitä ihan erityisellä tavalla. Jumal kutsub meid väga erilisel viisil. Eilen meillä oli vähän aikaa tuossa, me tultiin laivalle. Eile meil oli natuke aega, kui me laeva pealt Ja mä tulime. lähdin kävelemään tonne puistoon. Ja ma läksin parki jalutama. Ja mä löysin japanilaisen puiston. Ja ma nägin ühte Jaapani sellist aeda. Onko se joku käynyt siellä? Kas keegi on käinud seal? Ja mä koin, että joku kävelee mun rinnallani. Ja ma kogesin, et keegi kõnnib mu Ja mä kõrval. aloin tuntemaan hänen läsnäoloansa voimakkaammin ja voimakkaammin. Ja ma hakkasin tajuma tema lähedalolu võimsamalt ja võimsamalt. Ja mä koin, että mun täytyy palata takaisin hotellihuoneeseen oikein kohtaamaan häntä. Ja ma tajusin, et ma pean minema tagasi hotelli tuppa, et temaga kohtuda. Ja yhtäkkiä, kun mä menin hotellihuoneeseen, niin hän laski semmoisen kuuman viitan mun ylleni. Ja siis, kui ma läksin sinna hotelli tuppa, siis ta pani minu üle nagu ühe kuuma sellise vaiba. Ja hän kertoi minulle, että mitä hän haluaa tehdä täällä tänään. Ja ta ütles mulle, mida ta tahab täna siin teha. Ja mä haluan antaa ensin vähän ohjeita teille, että sä voit aistia ja kokea asioita, ottaa vastaan. Ja ma tahan teile natukene suuniseid anda, et kuidas sa saaksid ja võiksid vastu võtta. Kun sinä tunnet tämän puheen aikana, Kui sa tunned selle jutu ajal või jutluse ajal, että Jumalan voima laskeutuu sun yllesi. et Jumala vaim langeb sinu peale. Jos sulla on joku sairaus, Kui sul on mõni haigus, niin tee jotain sellaista, mitä et ole voinut tehdä. siis tee midagi sellist, mida sa ei ole varem suutnud või saanud teha. Jos sun pääsee käänny vasemmalle, Kui su pea ei ole saanud keerata niin vasakule, käännä se vasemmalle. siis keera ta vasakule. Jos sun kätes ei nouse ylös, Kui su käsi ei tõuse üles, niin nosta se ylös silloin. siis tõsta see käsi üles Sillä sellel hetkellä sä hetkel. tunnet hänen läsnäolonsa. Sellel hetkel, kui sa tunned tema lähedalolu. Jos sulla ei ole kielellä puhumisen lahjaa, Kui sul ei ole keeltega rääkimise ja andi sä oot kaivannut sitä, ja sa oled oodanud või otsinud niin ala seda, uskon kautta puhumaan silloin, kun Herran henki liikkuu sun päällä. siis kui vaim liigub sinu peal, siis hakka rääkima keeltes. Jos sä et ole koskaan nähnyt yhtään ilmestystä, mutta sä oot sydämessäsi kaivannut sitä, Sa ei ole ühtegi nägemust näinud, aga sa oled kogu aeg igatsenud, et sa näeksid. niin silloin uskon kautta katsele. Siis lihtsalt usu kaudu Jumala voi näe. myös avata ihan kuvan sun silmies eteen. Jumal võib teha ka niimoodi, et sa näed pilti enda silmade ees. Jos sulla on joku semmoinen helmasynti, joka vaivaa sua, Kui sul on mingisugune patt, mis sind vaevab pidevalt ja sä oot monta kertaa yrittänyt päästä siitä eroon, ja sa oled mitu korda tahtnud sellest lahti saada, mutta kun Jumalan henki laskeutuu sun yllesi, kui Jumala vaim tuleb sinu peale, niin Herra sanoi mulle silloin, siis issand ütles mulle että se on eile, merkki sinulle tänään siitä, siis see on märk sinule sellest, että hän antaa sulle voiman päästä siitä eroon. et ta annab sulle väe sellest lahti saada. Efesolaiskirja sanoo meille, että ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Efesuse kiri ütleb, et võtke siis õigest hetkest kinni. Kuka on valmis kokeilemaan? Kes on valmis proovima? Osa miettii vielä. Mõned veel mõtlevad. Miettikää rauhassa, teillä on koko puheaikaa. Mõelge rahulikult, terve jutlusaeg on aega Mutta mõelda. jos kun sä koet, että Jumalan henki laskeutuu, Aga kui sa tajud, et Jumala vaim langeb sinu peale, niin silloin on valmis toimimaan. siis ole valmis tegutsema. Jeesus sanoi meille monta kertaa, tapahtukoon teille teidän uskonne mukaan. Jeesus ütles meile mitu korda, sündigu sulle sinu usku mööda. Monta kertaa meillä on semmoinen ajatus ja kaipaus, että Herra, mulla on tämmöinen sairaus, auta Herra. Mitmeid kordi on selline koht, kus me ütleme, issand, aita mind, mul on selline asi, selline haigus. Mutta Jumala vastaa uskoon. Aga Jumala vastub usule. Ja silloin kun hän laskee oman uskon henkeensä sinun yllesi, Ja sellel hetkel, kui ta paneb oma usu vaimu sinu peale, silloin on sinun hetkesi tullut. siis on sinu hetk kätte jõudnud. Tänään sen naapuria ja sanoo, että valmistaudu. Ütle oma naabrile, pane ennast valmis. Ole valmiina. Ole valmis. Herra haluaa ilmestyä. Issand tahab ilmutada ennast. Ja jos sulle tulee nyt tässä semmoisia ajatuksia, että ei hän kuitenkaan ilmesty, Ja kui sul tuleb nüüd selliseid mõtteid, et ei ega ta tegelikult ikka ju ei tukista itseäsi. ilmuta ennast, siis tutista ennast. Tukista itseäsi ja sano, että lopeta heti tommoset ajattelut. Tutista ennast ja ütle, et lõpeta kohe need mõtted.
Tänään vallitkoon uskon henki, täna olgu usu vaim valitsemas. minkä Jumala saa aikaan. See, mida Jumal teeb. Mä haluan puhua tänään Jumalan kirkkauden kantajista, Ma tahan täna rääkida Jumala kirkuse kandjatest, koska meidät on kutsuttu kantamaan Jumalan kirkkautta tämän maailman ihmisten eteen. sellepärast, et meid on kutsutud kandma Jumala kirkust nende inimeste ette. Jesajan kirjassa sanotaan, että pimeys peittää maan ja synkeys kansat. Jesaja kiri ütleb seda, et pimedus katab maad. Mutta sinun yllesi koittaa Herra. Aga sinu üle tõstab issand oma palge. Mä olen tämän kevään aikana kokenut omassa elämässäni koko aika sitä, että aurinko nousee. Ja omas elus ma olen selle kevade ajal tundnud, et päike tõuseb. Ja monet odottaa herätystä. Ja paljud ootavad ärkamist. Eräänä yönä Herra herätti mut ja antoi mulle tällaisen lauseen, ajatuksen. Ühel ööl issand äratas mind üles ja andis mulle sellise lause. Aina kun hän puhuu mulle jotain, se on mulle helmiä, me kirjoitan sen muistiin. Alati, kui ta minule midagi räägib, siis see on nii kuin pärl, ma kirjutan selle ülesse. Ja hän sanoi mulle näin. Ja ta ütles mulle nõnda. Monet odottavat muutosta elämään, Paljud ootavad oma muutust oma ellu, mutta eivät ole valmiita tekemään mitään itse sen eteen. aga ei ole valmis tegema midagi selle ette. Ystävät, meillä on myös oma osuutemme. Sõbrad, meil on ka oma osa teha. Jumala lähestyy meitä. Jumal tuleb meile lähedale, Hän antaa meille voimaa tehdä silloin jotain. ta annab meile väe teha midagi. Kun me lähestymme Jumalaa, Ja kui me läheme Jumala niin me ligi, tiedämme Jumalan sanasta, että hän lähestyy meitä. siis me teame seda, et Jumal oma sõna kaudu ta on öelnud, et ta tuleb meille ligi. Tämä on yhteistyötä, eikö vaan? See on ühistöö, kas se ei ole mitte nii? Tämä on yhteistyötä. See on ühistöö. Me olemme Jumalan kirkkauden kantajia. Me oleme Jumala kirkuse kandjad. Kolossalaiskirje 1.27 Kolossa 1 ja 27 kertoo meille tästä kirkkaudesta. räägib meile sellest kirkusest. Täällä Paavali kirjoittaa kolossalaisille salaisuudesta. Paulus kirjutab siin kolosslastele saladusest. Hän kirjoittaa salaisuudesta, joka on ollut iankaikkisista ajoista kätkettynä. Ja ta räägib nendest saladustest, mis on igavestest aegadest siis sisse kirjutatud. Nyt tämä jaa 27 hän jatkaa ja sanoo näin. Ja ta jätkab siin salmis 27 ja ütleb nii. Jumala tahtoo teidät tiettäväksi, kuinka suuri pakanoiden keskuudessa on tämä salaisuuden kirkkaus, Kristus teissä kirkkauden toivo. Ja ta ütleb nii, Jumal tahtis teada anda, mis on selle saladuse kirkuse rikkus kõigi rahvaste seas. Tämä kirkkaus puhuu jostakin sellaisesta yliluonnollisesta voimasta, joka on kätketty sinun sydämeesi. See kirkus on midagi, ta räägib sellest nagu, mis on üks üleloomulik osa, mis on pandud sinu südamesse. Ja se on kreikakielinen sana, jota siinä käytetään, on doxa. Ja see kreekakeelne sõna, mida siin kasutatakse, see on doxa. Se tarkoittaa kunniaa. See tähendab au. Se viittaa Jumalan kunniaan. See viitab Jumala aule. Ja tämä Jumalan kunnia on kätketty sinuun tämän kirkkauden kanssa. Ja se Jumala au on asettatud sinu sisse. Ja sen tähden, koska sinä olet sisäistänyt tämän jumalallisen kirkkauden, Ja kuna sinä olet vastu võtnud selle jumaliku au, niin sinä voit viedä tätä Jumalan kunniaa ja joka paikkaan, mihin sinä menet. sa võid seda Jumala kirkust ja au viia igale poole, kuhu Me sa ollaan lähed. eletty aikakaudessa, missä monet uskovatkin on elänyt synnissä ja vienyt häpeää toisten ihmisten eteen. Me oleme elanud sellises ajas, kus paljud kristlased, usklikud on samamoodi elanud patus ja on viinud sellist häbi rahvast ette. Ja sen tähden nyt on alkanut uusi aika. Ja selle tõttu nüüd on alanud uus aeg. Mun sydämessä Jumalan henki vakuuttaa ja voimistuu tämän ajatuksen suhteen koko aika. Ja Jumal räägib südames pidevalt selle teema kohta, et nüüd on uus aeg. Suostu yhteistyöhön Jumalan kanssa. Ole valmis tegema siis ühistööd Jumalaga. Jotta tämä jumalallinen kirkkaus pääsee astumaan esiin sinun sydämestäsi. Et see Jumala kirkus võiks esile tulla sinu südamest. Jälleen mä toistan tämän ajatuksen, joka on Efesolaiskirjeessä. Ja ma kordan seda, mis on Kolossa kirjas.
Efesolaiskirjassa. Efesuse kirjas. Ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Võtke siis, kasutage aega või kasutage seda õiget hetke. Doksa tarkoittaa myöskin Jumalan ylistystä. Doksa tähendab ka ülistust. Sä olet sisäistänyt Jumalan ylistyksen. Sa oled endasse pannud Jumala ülistuse. Jumalan lapset ovat syntyneet ylistämään. Jumala lapsed on sündinud ülistama. Oletko samaa mieltä? Kas sa oled sama meelt? Siellä Raamattu kertoo, että tämä sama ihmeellinen Jumalan henki yölläkin saa aikaan sen, että kun sä heräät yöllä, niin sä alat ylistämään. Piibel räägib sellest, kuidas öösel, kui sa ärkad, siis sa hakkad ka öösel ülistama, kui sa oled täidetud tema vaimust. Se on tämä sama kirkkaus meissä, joka yhdistää meitä. Se saa meidän henkemme ylistämään Jumalaa. See on see sama kirkus, mis siis loob meid üheks. Me oleme üks ja see paneb ka meid ylistama. Tämä sana doksa tarkoittaa myöskin mielipidettä. Doksa tähendab ka arvamust. Ja se on erittäin tärkeä asia tänä päivänä, että meillä on oikeanlaisia mielipiteitä. Ja see on oluline ka, et meil on tänasel päeval õiged seisukohad. Ootko huomannut, kuinka helposti uskovatkin mukautuu tämän maailmanajan mukaan? Kas te olete pannud tähele, kuidas usklikud ka tihtipeale sarnanevad või saavad sarnaseks selle maailma mõtteviisiga? On helppo mukautua, eikö olekin, kun katsoo televisiota? Väga lihtne on samastuda nende mõtete ja arvamustega, mis tuleb televiisorist näiteks. Mutta sinä et ole ihan samanlainen kala kuin tämän maailman ihmiset on. Aga sa ei ole päris samasugune kala, nii nagu selle maailma inimesed on. Sinä et ole punasilmäinen särki. Sa ei ole punasilmne särg. Sinä olet lohikala. Sinä olet lõhekala. Ootko samaa mieltä? Kas sa ei ole mitte sama meelt? Sinä uit vastavirtaan. Sa ujud vastu voolu. Tämän maailman ihmiset on kuin kaikki punasilmäisiä särkiä. Selle maailma inimesed on kui punasilmsed särjed. Ne ui suurissa kalaparvissa. Nad ujuvad justkui suurtes kalaparvedes. Ja ne kaikki menee samaan suuntaan. Ja kõik lähevad sama suunda. Kukaan ei halua erottautua joukosta. Keegi ei taha massist välja paista. Lohet on erilaisia. Lõhed on Ne teistsugused. nousee vastavirtaan. Nad tõusevad vastu voolu. Ootko samaa mieltä? Kas sa oled sama seisukohal? Muista, sinä et ole punasilmäinen särki. Jätä se meelde, sa ei ole punasilmne särg. Myöskin tämä doksa tarkoittaa tuomiota. Doksa tähendab ka kohtumõistmist. Sinä kannat tätä Jumalan kirkkauden kanssa myöskin tuomiota. Sina kannad läbi Jumala kirkuse ka kohtumõistmist või kohust. Se uusi henki, joka sinussa on, tuomitsee synnin tässä maailmassa. See püha vaim sinu sees, uus vaim sinu sees, ta mõistab kohut pattu üle selles maailmas. Sen tähden monet ihmiset loukkaantuvat ja suuttuvat sinulle. Selle tõttu paljud siis kibestuvad sinu vastu või ka solvuvad sinu Koska vastu. sinä et ole samaa mieltä kuin he. Sellepärast, et sa ei ole sama meelt kui nemad. Tämä maailma pimenee koko aika. See maailm läheb aina pimedamaks. Pimeys peittää kansat. Pimedus katab maad. Mutta kun tämä kirkkaus lähtee nousemaan, Aga kui see kirkus läheb tõusma, se nousee myöskin sinun mielipiteissäsi esiin. siis see tuleb ka sinu veendumustes ja arusaamistes Ja üles. sinusta ei pidetä silloin, kun sä olet eri mieltä kuin nämä muut. Ja siis sinust ei peeta lugu ja sind pannakse halvaks, kui sa mõtled nii, kuidas mass ei mõtle. Siitä huolimatta Jumala haluaa, että tämä kirkkaus tulee esiin sinusta. Sellest hoolimata Jumal tahab, et kirkus tuleb sinus esile. Profeetta Hesekiel oli mies, Prohvet Hesekiel oli mees, joka kohtasi Jumalan kirkkauden. kes kohtus Jumala auga. Se löytyy täältä Hesekielin kirjasta luvusta 3. Hesekieli 3 Ja jae 12. ja salm 12. Niin henki nosti minut ja minä kuulin takaani suuren jylisevän äänen. Kiitetty olkoon Herran kirkkaus siinä, kussa se on. Siis tõstis vaimu üles ja ma kuulsin enda taga suurt müra. Õnnistatud olgu issand au hiilgus oma paigas. Kun Jumala katsoo meitä sieltä taivaasta, meitä ihmisiä, Kui Jumal vaatab meid ülevalt taevast, meid inimesi, suomalaisia ja virolaisia, soomlasi ja eestlasi,
Hän etsii koko aika, kenessä on tämä kirkkaus. siis ta otsib kogu aeg, kelles on see au. Hän on vain ja ainoastaan kiinnostunut siitä, kuka on sisäistänyt tämän kirkkauden. Ta on ainult huvitatud nendest, kes on vastu võtnud ja selle kirkuse või selle au endasse vastu võtnud ja sisestanud. Ja profeetta Hesekiel, kun hän näki Jumalan kirkkauden laskeutuvan alas taivaasta. Ja kui prohvet Esekiel nägi Jumala au laskumist alla taevast, Hän näki tämän valtavan Jumalan voiman. siis ta nägi seda ülisuurt Jumala väge. Niin sillä hetkellä hän kuulee takaansa, selkänsä takaa äänen. Ja sellel hetkel ta kuuleb oma selja taga häält. Ja se ääni on kuin ukkosen jylinää. Ja see on kui piksemüra. Ja se ääni sanoo, että kiitetty olkoon Herran kirkkaus siinä, kenessä he on. Õnnistatud olgu issanda au hiilgus oma paigas. See soome keeles on, kelles ta on. Tässä käytetään kirkkaussanaa, hebreankielistä sanaa kabod. Ja siin selle sõna nimi on kabod. Se tarkoittaa Jumalan yltäkylläisyyttä. See on heebreakeelne sõna ja see tähendab ülikülluslikkust. Hebreankieliset sana ja kreankielinen sana, ne tarkoittaa aika paljon samoja silloin, kun puhutaan kirkkautta. Kui me räägime kirkusest, siis nii heebreakeelne kui ka kreekakeelne sõna, nad tähendavad üsna palju sama, see tähendus on üsna sarnane. Mutta hebreankielinen sana vielä vähän täydentää sitä merkitystä, kirkkauden merkitystä. Aga heebreakeelne sõna siis täpsustab veel selle kirkuse tähendust. Se tarkoittaa myöskin Jumalan kunniaa ja Jumalan rikkautta, joka on sinussa. See tähendab samuti ka Jumala au ja oma Jumala rikkust, mis on sinus. Mä oon aina sanonut sen, että Jumalan sana on koko maailman kaikkein paras itsetunnon kohentaja. Ma olen alati öelnud, et Jumala sõna on alati kõige parem enesetunde parandaja, südametunnistuse parandaja. Ja, mul on head need aputõlgid või need on mul siin nii väga head. Eli tämä viittaa nimenomaan siihen, kun uskovien keskellä on paljon niitä, jotka kokee arvottomuutta. See näitab või viitab sellele, et kui palju on usklike seas, kes kogevad väärtusetust. Ja joissakin paikoissa vielä saarnataan sillä tavalla, että me ollaan aina vaan, meidän identiteetti on se, että me olemme syntisiä ja kurjia. Ja paljudes kohtades kahjuks veel jutlustatakse sellest, et me ainult oleme patused ja me oleme ühed läbikukkujad olnud. Täällä ei sanota, että henki nosti minut ja minä kuulin takaani suuren jylisevän äänen, että kiitetty olkoon se, joka on syntinen kurja. Siin ei öelda seda, et kuulsin selja taga suurt võimast häält ja öeldi niimoodi, et õnnistatud olgu issanda kõige patusem olend. Tässä sanotaan, että kiitetty olkoon Herran kirkkaus siinä, kenessä se on. Siin öeldakse niimoodi, et õnnistatud olgu issanda au hiilgus, kelles se on. Ja sen tähden, kun Jumala katsoo meitä, niin hän näkee ensisijaisesti meissä oman kirkkautensa ja meidän uuden sisäisen identiteettimme yhdistyneenä tähän kirkkauteen. Ja selle tõttu, kui Jumal vaatab meid, siis ta näeb kõigepealt seda au, mille ta meie sisse on pannud ja ta näeb seda, kuidas se on ühenduses meie enda olemisega. Jumala siis näkee meidät samalla lailla kuin Jeesuksen. Jumal näeb meid samasugusel viisil, nii nagu ta vaatab Jeesus. Millaisena sinä näet itsesi? Kuidas sina näed iseennast? Silloin kun sinä alat näkemään itsesi Jeesuksessa, kui sina hakkad vaatama või nägema ennast Jeesuses, niin sinä alat arvostamaan itseesi aivan uudella tavalla, niin kuin Jumala arvostaa sinussa olevaa kirkkautta ja uutta luomusta. Siis sa hakkad endast lugu pidama või endast nägema neid samu asju, mida Jumal näeb sinus. Meissä on kyllä tämä syntinen kurja liha. Jah, meis on see kole patune liha. Ja sen tähden meidän tulee kantaa ristiämme joka päivä tämän lihan tähden. Ja selle tõttu me peame kandma risti iga päev, just selle liha tõttu. Mutta meidän ei pidä katsella itseämme ja omaa kurjuuttamme. Aga me ei pea vaatama iseennast ja oma seda läbikukkumist. Uskon elämän ydin on se, että me katselemme Jeesusta, eikö vaan?
usuelu põhifookus on selles, et me vaatame Jeesusele. Kuka on samaa mieltä? Kas olette sama meelt? Me katselemme Jeesusta. Me vaatame Jeesusele. Häntä katsomalla me kirkastumme. Ja tema peale vaadates me muutumme, me saame sellest kirkusest osa. Jotka häneen katsovat, ne säteilevät iloa. Need, kes vaatavad temale, need säravad rõõmust. Joo. Ja sen tähden profeetta Hesekiel sai ilmestyksen Jumalasta. Ja selle tõttu prohvet Hesekiel sai ilmutuse Jumalast. Mennään ilmestyskirjaan. Vaatame ilmutuse raamatut. 1. luku ja 10. 1. peatükk ja salm 10. Tässä on aivan samanlainen tilanne kuin mikä profeetta Hesekiel koki. Siin on täpselt samasugune olukord, mida prohvet Hesekiel koges. Hän oli hengessä Herran päivänä. Ta oli vaimus Issanda päeval. Taikka hänet vietiin hengessä Herran päivään. Või teda viidi vaimus Issanda päeva. Ja huomatkaa, mitä tässä sanotaan. Ja vaadake, mitä siin öeldakse. Taas hän kuuli takaansa suuren äänen. Ja siin öeldakse samuti, taas enese taga kuulis ta valju häält. Minkälaisia ajatuksia sinulle tulee siitä, että sä kuulet takasi äänen? Millised mõtted tulevad sulle mõeldes sellele, et sa kuuled taga suurt häält? Ääni sanoo, kirjoita kirjaa, mitä näet. Ja siin öeldakse siis nii, et hääl ütles, et mida sa näed, kirjuta raamatussa. Joo, ja 12 sanoo, ja minä käännyin katsomaan, mikä ääni minulle puhui. Ja salm 12 ütleb, ja ma pöördusin ümber vaatama seda häält, kes minuga kõneleb. Yksi asia, mikä mulle tulee ainakin voimakkaasti mieleen tästä. Üks asi, mis mulle alati tuleb ülesse, on see. Monta kertaa on niin, että me tässä maailmassa katselemme muita asioita kuin hengellisiä asioita. Tihti on nii, et me vaatame selles maailmas muid asju ja jätame need vaimulikud asjad või vaimsed asjad kõrvale. Herra puhuu Johannekselle selän takaa ja Johannes kääntyy katsomaan ja näkee Jeesuksen. Issand kõneles Johannesele selja tagant ja Johannes pöördus ja nägi Jeesust. Tämä aikakausi pyrkii koko ajan siihen, se pyrkii kääntämään sinun katsesi pois Jeesuksesta. See aeg teeb seda, et ta püüab kogu aeg sinu pilgu pöörata ära Jeesuse pealt. Ja kun sinä katselet kaikkea sitä surkeutta, mikä tässä maailmassa on, ja kui sa vaatad selle kõige peale, mis selles maailmas on, seda kohutavat niin alkaa läbikukkumist, kirkkaus himmenemään aika nopeasti, eikö vaan? siis kirkus hakkab taanduma, kas mitte nii? Herra opetti mulle kerran, että meidän elämämme on niin kuin vaaka, niin kuin kultainen vaaka tässä minun käsissäni. Issand õpetas mulle kord, et meie elu on nii nagu üks kaal, üks selline kuldkaal. Se on, että se vaakakuppi on jatkuvassa liikkeessä. Ja selle kaalu vihid on jätkuvalt nagu muutumas. Jos me annamme painoarvoa hengellisille asioille kui me lisame kaalu vaimsetele ja asjadele vietämme aikaa Jeesuksen kanssa, ja veedame aega Jeesusega, niin vaaka kallistuu kirkkauden puolelle. siis kaal käändub sinna au poolele või sellele kirkuse poolele. Mutta jos me laitamme siihen vaakakuppiin maallisia asioita, Aga kui me paneme sinna sellesse kaalu peale maiseid asju, murehdimme, puhumme negatiivisia asioita, muretseme, räägime negatiivseid sõnumeid, vaaka kallistuu sinne pimeyden puolelle nopeasti. siis kaal käändub hästi kiiresti sinna pimeduse poolele. Minkälaisen ilmapiirin alla sinä olet tällä hetkellä? Millise atmosfääri all või sellise atmosfääri all sa oled tänapäeval? Tämä on hyvin tärkeä asia kysellämme itseltämme. See on väga tähtis asi küsida iseenda käest. Johannes kääntyy katsomaan ja mitä hän näkee? Johannes pöördub ja mida ta näeb? Hän näkee 7 kultaista lampunjalkaa. Ja siis ta näeb 7 kuldlambijalga. Ja lampunjalkojen keskellä ihmisen pojan muotoisen. Ning lambijalgade keskel kedagi, kes on inimese poja sarnane. Tiedättekö, minä edustan semmoista ajattelutapaa, Teate, mina esindan sellist mõtteviisi, että tässä ilmestyskirjan alussa puhutaan nimenomaan Herran päivän alusta. ma usun seda, et siin räägitakse issanda päeva nagu alguspäevast. Ja minä uskon, että kun Herran päivä on alussa,
ja ma usun seda, et kui issanda päev on alguses, niin tämä ihmisen pojan muotoinen, eli Jeesus tulee ja sytyttää meidät tuleen. siis ma usun seda, et inimese poja sarnane ehk siis Jeesus tuleb ja ta paneb meid põlema. Jeesukselle on äärimmäisen tärkeää näyttää, että hänen seurakuntansa palaa. Jeesusel on väga tähtis näidata, et tema kogudus on tules või ta põleb. Hän ei halua koota, sanoa seurakunnalle, että tulkaa te nytten, te alaspainotut syntiset ja kurjat tänne ylös pois sieltä häpeämästä. Ta ei taha öelda oma kogudusele, kes on maha surutud ja patus ja mõtlevad oma kurvi mõtteid, et tulge te nüüd siit siia üles minu juurde taevasse. Hän hakee pois seurakunnan, joka kirkastaa hänen nimeään, Jeesuksen nimeä. Ta viib ära koguduse siit maailmast, sellise koguduse, kes tõstab ausse tema nime. Nyt tää on aamen hallelujaa tauko. Nüüd on aamen halleluuja vaheaeg. Se on äärettömän tärkeää oivaltaa se, että Jeesus haluaa vielä näyttää tälle maailmalle oman kirkkautensa. On äärmiselt oluline mõista, et Jeesus tahab näidata sellele maailmalle veel oma au läbi oma koguduse. Hän haluaa antaa mahdollisuuden vielä virolaisille, suomalaisille, tämän maailman ihmisille. Ta tahab anda veel võimaluse eestlastele, soomlastele ja selle maailma inimestele. Jos seurakunta temmattaisiin nyt pois, niin mitä jäisi tänne jäljelle? Kui kogudus tõmmatakse, Jeesus tõmbaks nüüd oma koguduse ära enda juurde, mis siis jääks järgi selles Ihan maailmas? mahoton pimeys. Siis se oleks meeletu pimedus. Mutta Jumala haluaa antaa oman kirkkautensa tulla vielä esiin ja ihmeiden ja merkkien ja tunnustekojen. Aga Jumal tahab veel, et saaks tema au avalikuks, imeteod, tunnustähed ja nii edasi. Ja sinut on kutsuttu kirkkauden, Jumalan kirkkauden kantajaksi. Ja sind on kutsutud Jumala au kandjaks. Ja eräs toinen asia, mikä on hyvin tärkeää näinä viimeisinä aikoina. Ja üks teine asi, mis on väga oluline nendel viimastel aegadel. Että seurakunnan tulisi näyttää oikeaa Jumalakuvaa tälle maailmalle. Et kogudus näitaks sellele maailmalle õiget Jumala pilti. Nyt oikea Jumalakuva on vääristynyt ihmisten silmien edessä. Se õige Jumala pilt on nagu väärastunud inimeste silmades. Norjassa hyväksyttiin juuri laki, jossa ja myöskin papit, norjalaiset papit, luterilaiset papit alkavat siunaamaan homoseksuaaleja. Norras võeti vastu siis selline seadus, kus Luteri õpetajad õnnistavad homopaare. Ja mä katselin televisio-ohjelmaa siellä, kun papit oli äänestänyt ja se äänestystulos oli tullut esiin. Ja ma vaatasin seda televisiooni saadet, kus siis näidati seda, kui hääletus oli lõppenud ja nad olid hääletanud, et hakatakse siis õnnistama neid. Ja kun mä katselin, kun osa heistä iloitsi ja riemuitsi siitä, että nyt me voimme siunata homoseksuaaleja. Ja siis ma vaatasin seda, kuidas osad nendest õpetajatest tundsid rõõmu selle üle, et nüüd me saame õnnistada homopaare. Yksi pappi siinä pyyhki silmiä, mutta mä en tiennyt, että oliko se ilonkyyneleitä vai surunkyyneleitä. Üks õpetaja oli siis pühkis oma silmi ja ma ei saanud aru, kas see oli rõõmupisar või oli see kurbuse pisar. Ei yksikään, joka tuntee Jumalan sanaa, me koskaan tekemään mitään tällaista. Ükski, kes tunneb Jumala sõna, ei saa teha sellist asja. Ootko samaa mieltä? Kas olet sama meelt? Tämän tähden me olemme Jumalan totuuden kantajia. Selle tõttu me oleme Jumala tõe kandjad. Jos sinä et kanna totuutta esiin tallinnalaisille, niin kuka kantaa? Kui sina ei kanna tõde Tallinna inimestele välja, siis kes seda viib välja? Ihmiset on syvälle eksyneitä. Inimesed on väga sügavale eksyneet. Mutta eksyneet. sinä olet Jumalan kirkkauden kantaja. Aga sina olet Jumala au kandja. Nyt on äärettömän tärkeää huomata, että tämän kevään aikana tämä kirkkauden aurinko nousee esiin. On väga oluline mõista seda, et selle kevade ajal Jumala au päike tõuseb esile. Jumala kutsuu sotajoukkojaan juuri nyt kokoon. Jumal kutsub oma sõjaväge just nüüd kokku. Ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Võtke kinni õigest hetkest. Nyt on aika etsiä uskovien yhteyttä. Nüüd on õige aeg otsida kristlaste ühtsust. Nyt on aika rukoilla määrätietoisesti sitä, että Herra, anna kirkkautesi tulla minun ylleni. Ja nüüd väga teadlikult paluda seda, et anna Jumal oma au tulla üle minu.
Ja kun tämä kirkkaus laskeutuu, ja kui see au laskeb, niin tuleb sinu silloin peale, sinun elämästäsi tulee todellinen Jeesuksen todistus. siis sinu elust tulebki Jeesuse tunnistus. Ja sinä pystyt näyttämään tämän maailman ihmiselle, millainen Jeesus on. Ja sa suudad näidata, saad näidata selle maailma inimestele, milline Jeesus on. He katsovat sinua, Nad vaatavad sind. eivät he lue raamattua. Nad ei loe piiblit. Ja jos he lukee raamattua, ei he ymmärrä siitä yhtään Ja kui nad mitään. loevad piiblit, siis nad ei mõista seda. Kun ei papitkaan ymmärrä sitä mitään. Sellepärast, et ka paljud õpetajad Niin kuinka he vois siitä ymmärtää ei mitään? mõista seda, kuidas siis nemad Mutta saaksid. kirkkauden kantajat ymmärtävät Jumalan sanan totuuden. Aga Jumala aukandjad mõistavad Jumala sõna tõde. Ja jos me palaamme takaisin tänne profeetta Hesekielin, Ja kui me vaatame korraks tagasi selle prohvet lukuun 3 Hesekieli 3. peatükki ja jakeeseen 13. ja salm 13. Ja olentojen siipien kohinan, kun ne löivät toisiinsa, samalla pyöreän jyrinän ja suuren jylisevän äänen. Ja henki nosti minut ja otti minut, ja minä kuljin murheellisena henkeni kiivaudessa, ja Herran käsi oli väkevänä minun päälläni. Salmid 13 ja 14. Ja olevuste tiibade kahinat, mis üksteist puudutasid, ja nendega üheaegselt rataste raginat ja suurt mürinat. Ja vaim tõstis mu üles ja võttis minu, ja ma läksin sügava sisemise erutusega. Issanda käsi oli tugevasti mu peal. Ja tässä käytetään semmoista sanaa henkeni kiivaudessa hebrean kielessä kuin shemah. Ja siin räägitakse sellisest sõnast sisemise erutusega. See on heebreakeelne sõna shemah. Se tarkoittaa henkeni kuumuudessa. See räägib vaimu kuumusest. Silloin kun Jumalan voima laskeutuu uskovan ylle, Siis kui Jumala vägi tuleb uskliku peale, niin Hesekiel koki, että se oli niin kuin kuumuus, joka tuli ylle. Tuli. siis Hesekiel tajus seda kui kuumust, kui tuld. Sen takia Johannes Kastaja sanoi Jeesuksesta, että hän kastaa teidät pyöllä hengellä ja tulella. Ja selle tõttu ristaja Johannes ütles, Jeesus tuleb ja ristib teid püha vaimu ja tulega. Ja tämä tuli tuo voiman. Ja see tuli toobki väe. Tuli tuo armolaajojen toiminnan. Tuli toob selle, kuidas sinu armuannid hakkavad tööle. Meidäthän on kutsuttu vaeltamaan hengessä, eikö niin? Meid on kutsutud kõndima või liikuma vaimus. Jumala opetti mua jo vuosia sitten aloittamaan päivän niin, että mä ikään kuin rukoilen ja pukeudun Jumalan koko sota-asuun. Jumal õpetas mind hommikuti tegema seda, et ma võtan enda üle terve Jumala sõjavarustuse. Eli Jumala opetti mua vaeltamaan hengessä, pysymään siinä Jumalan läsnäolossa koko aika. Jumal õpetas mind käima vaimus ja olema tema ligiolekus. Ja Paavali sanoi, että minä rukoilen kielillä enemmän kuin kukaan. Ja Paulus ütleb, et ma palvetan keeltes enam kui keegi teine. No, miksi Paavali sanoi näin? Miks Paulus ütleb nii? Sen takia, koska hän halusi vaeltaa hengessä, pysyä hengessä koko ajan. Selle tõttu, et ta tahtis pidevalt ja kogu aeg olla vaimus. Ja nyt kun uskova vaeltaa hengessä, Ja nüüd, kui usklik kõnnib või on vaimus, elab, niin silloin tämä uusi luomus sinussa on näkyvillä. siis see uus loomus on sinus välja paistab. Ja tämä voima voi laskeutua sinun yllesi koska vaan. Herran käsi voi laskeutua koska vaan sinun yllesi. Ja see vägi võib, issanda käsi võib sinu peale tulla täiesti suvalisel Ja hetkel. silloin Jumala voi toimia sinun kauttasi, koska hän haluaa toimia. Ja siis issand saab kasutada sind ja teha asju sinu kaudu just sellisel hetkel, nii nagu tema tahab. Sinä olet Herran kirkkauden kantaja. Sa oled Jumala aukandja. Sinut on kutsuttu elämään siellä Jumalan voiman läsnäolossa. Sind on kutsutud elama Jumala väel selles osaduses. Tiedätkö millä tavalla saat Jumalan puhumaan itsellesi? Tead, millisel viisil sa saad Jumala rääkima endale? Yksi varma keino on se, että jos sun sydämesi on puhdas, Üks kindel asi on see, et su süda on puhas niin sä voit sanoa Jumalalle, Herra, ketä mä voisin tänään auttaa? ja sa võid ütelda issandale, issand, keda ma saan täna aidata? Ketä mä voisin tänään palvella? Keda ma võiksin täna teenida? Kenelle mä voisin tänään hymyillä? Kellele ma võiksin täna naeratada? Ketä mä voisin jollain lailla rohkaista tänään? Kas ma saaksin kedagi julgustada?
mingil Ja viisil. sitten kun sä kuljet rukoilleen, Ja siis, kui sa kõnnid palvetades, Jumala vie sua tilaisuuksiin, palvelutilaisuuksiin. siis Jumal viib sind nende teenimiskohtade peale. Yksi vaihtoehto on se, että jos sä haluat todistaa, Ja üks võimalus on see, kui sa tahad tunnistada, sä voit rukoilla, että Herra ohjaa mua sellaisen henkilön luo, joka haluaa kuulla tämän todistuksen. siis sa võid palvetada nii, et issand, juhata mind sellise inimese juurde, kes tahab vastu võtta seda tunnistust, kes Mutta tahab kuulda. meidän täytyy olla kuitenkin Jumalan kirkkauden alla. Aga me peame olema sellegipoolest kogu Jumalan aeg Jumala voiman alla. au all, Koska- tema kirkus all. Koska meidän omilla sanoilla ei ole voimaa. Sest meie omadel sõnadel ei ole väge. Mutta kun Jumalan henki on sun yllä, siinä on voimaa. Aga kui Jumala vaim on sinu peal, siis seal on see vägi. Uskotko tämän? Kas sa usud seda? Ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Võtke kinni õigest hetkest. Tämä kevät on sitä ajakautta, jolloin Jumala alkaa ilmestymään. See kevad on see aeg, kus Jumal hakkab ennast ilmutama. 4. Mooseksen kirjassa 4. luvussa. 4. Moosese raamat ja 4. peatükk. Täällä puhutaan leeviläisistä Siin räägitakse leevilastest ja jae Leviitidest 18. ja 18. salm. Sä voit lukea sen, joo. Ärge laske hävida kehatlaste suguvõsade tüve leviitide seast. Kehatilaisten sukuhaaraa ei saanut päästää häviämään leeviläisten joukosta. Kehatlaste suguvõsa siis tüve leviitide seast, et mitte neid hävitada. Kehatilaiset kantoivat Jumalan läsnäoloa liiton arkkia. Kehatlased olid need siis, kes kandsid Jumala seda seaduse laegast. Kehatilaiset kantoivat kaikkia pyhiä esineitä. Kehatlased olid need, kes kandsid neid pühasid asju. Tämän päivän kehatilaisia on Jumalan lapset. Tänapäeva kehatlased on need Jumala lapsed. Me kannamme nyt tätä liiton arkkia ihmisten eteen. Meie oleme need, kes kanname nüüd seaduse laegast inimeste ette. Liiton arkkia ei kukaan kantanut yksinään. Seaduse laegast ei kandnud keegi Siinä üksinda. oli vähintään 2 tai ehkä jopa 4 henkilöä, jotka kantoivat sitä. Seal oli 2-4 inimest alati kandmas. Jeesus lähetti opetuslapsit aina kaksittain, pareittain eteenpäin. Jeesus saatis alati paari kaupa oma jüngrid teele. Jeesus siirsi omaa kirkkauttaan opetuslasten ylle, voimaa. Jeesus siis kandis üle oma väe oma jüngritele. Ja opetuslapset lähtivät pareittain viemään sanomaa Jeesuksesta ja valtakunnasta. Ja jüngrid läksid paari kaupa viima seda sõnumit erinevatesse Ja sen kohtadesse. takia Jumala sanoi, että älkää päästäkö kehatilaisten sukuhaaraa häviämään leeviläisten joukosta. Ja selle tõttu öeldakse siin, et ärge laske hävida kehatlaste suguvõsa. Edelleen on äärettömän tärkeää, älkää päästäkö kirkkauden kantajia häviämään Jumalan lasten joukosta. Ärge laske, tänasel päeval ka, ärge laske kaduma minna neid, kes on Jumala aukandjad. Ootko sinä sellainen, että sulla on niin kuin kaipaus, minä haluan enemmän Jumalan läsnäoloa elämääni? Kas oled sina see, kes ütleb, ma tahan rohkem Jumala ligiolu enda ellu? Onko sulla tämmöinen kaipaus, Kas sulla on selline igatsus? mä haluan enemmän Jumalan läsnäoloa Ma elämääni? tahan rohkem Jumala lähedal olu oma ellu. Ja kun tämä kirkkaus laskeutuu sinun yllesi, niin tämä voima pistää sut liikkeelle. Ja kui au langeb sinu peale, siis see vägi paneb sind liikuma. Profeetta Jeremia oli sellainen, häntä pahoinpideltiin ja laitettiin jalkapuuhun. Prohvet Jeremia oli selline, keda peksti ja pandi jalapakku. Ja hän sanoi Jumalalle, mä en halua puhua susta enää yhtään mitään. Ja ta ütles Jumalale, ma ei taha rääkida sinust enam mitte midagi. Hän sanoi, että hän yritti kaikin keinoin olla puhumatta. Ja ta püüdis olla rääkimata igal viisil. Mutta hänen sydämessään paloi tuli. Aga tema sees põles üks tuli. Ja se tuli oli niin voimakas, että hän ei voinut vastustaa sitä tulta. Aga see tuli oli nii võimas tema sees, et ta ei suutnud sellele vastu seista. Jeremia ei voinut pitää suutansa Ja kiinni. Jeremia ei saanud oma suut kinni hoida. Kuka kaipaa tämmöistä tulta? Kas keegi soovib sellist tuld? Että sä et voi pitää Et suutas sa ei kiinni. suuda lihtsalt oma suut kinni pidada. Se vie pois pelon. See võtab hirmu ära. Kun Jumalan rakkaus laskeutuu ylle, se vie pois pelon. Kui Jumala armastus tuleb sinu peale, siis see viib hirmu ära.
Sinä olet tämän ajan kehatilainen. Sina oled selle aja Sinun tehtäväsi on kantaa Jumalan liiton arkkia, Isän läsnäoloa ihmisten eteen. See on sinu töö viia Jumala seaduse laegast Jumala ligiolu inimeste keskele. Toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 40. Teise Moosese 40, Ja 34. 34 salm. Mä vaan viittaan sen. Jaa, okei. Siinä kerrotaan, kuinka Mooses oli rakentanut ilmestysmajan valmiiksi. Seal räägitakse sellest, kuidas Mooses oli selle Jumala telgi valmis teinud, jah? Joo. Ja nyt sitten, kun se oli valmis, niin Jumalan kirkkaus täytti kaikkein pyhimmän. Ja nüüd, kui see oli valmis, siis Jumala au täitis templi. Ja papit eivät enää voineet palvella siellä, kun Jumalan kirkkaus oli läsnä. Ja need preestrid ei suutnud enam teenida seal, kuna Jumala au oli seal kohal. Aivan samalla tavalla, kun Jumalan käsi laskeutuu sinun yllesi. Täpselt samal viisil, kui Jumala käsi tuleb sinu peale, Inhimillinen kiihko ja omavoimaisuus loppuu just siihen. siis inimlik selline innukus ja vajadus teha midagi, see lõpeb just sellel hetkel siis. Joo. Ja Jumalan voima ohjaa sinun tekojasi. Ja Jumala vägi juhib sinu tegusid. Ja sinä teet Jumalan tekojasi. Ja siis sa teed Jumala tegusid. Ja tämä ajankausi on alkamassa. Ja see aeg on nüüd just algamas. No vuosia sitten mä näin unen. Aastaid tagasi ma nägin ühe une. Mä näin, oli paljon ihmisiä meressä. Oli palju inimesi meres. Ja vettä oli nilkkoihin asti. Ja vett oli siia luupekseteni. Ja kaikki odotti jotain. Ja kõik ootasid midagi. Kaikki katseli kaukaisuuteen ja odotti jotain. Kõik vaatasid kaugusesse ja ootasid midagi. Sitten yhtäkkiä joku huusi, että nyt se tulee. Ja siis keegi hüüdis, nüüd see tuleb. Ja minä ihmettelin, mikä sieltä tulee. Ja ma imestasin selle peale, et mis asi see tuleb. Ja myöhemmin Jumala opetti mulle, että se on tämän lopun ajan herätyksen aalto, joka sieltä tulee. Ja nüüd Jumal on õpetanud, rääkinud mulle sellest, et see on see viimase aja ärkamise laine, mis tuleb. Se aalto on tulemassa nyt. Ja see laine on tulemas nüüd. Oletko valmis ottamaan sen vastaan? Kas sa oled valmis selle vastu võtma? On monia uskovia, jotka on niin kiinni tässä maailmassa. On nii palju usklikke, kes on kinni selles maailmas. Että heillä on aikaa näille pyhille asioille ollenkaan. Ja neil ei ole kahjuks aega nendele pühadele asjadele. Nyt on aika tehdä radikaaleja tekoja. Nüüd on aeg teha radikaalseid tegusid. On aika etsiä Herraa ja miettiä, että kuinka paljon minä annan aikaa Herralle elämässä. Ja nüüd on aeg otsida Issandat ja mõelda selle peale ka, kui palju ma annan aega Issandale. Tämä meni vähän sekaisin, mä kaivan tuolta pari ajatusta vielä. Joosuan kirjassa, luvussa 3. Joosua kiri peatükk 3. Täällä Israelin kansaa kehotettiin seuraamaan liiton arkkia. Siin julgustati Iisraeli rahvast järgima siis seaduse laegast. Jakeessa 2 sanotaan näin, Joosua 3 ja 2. Joosua 3 ja 2 öeldakse nõnda. Sä voit lukea jakeen 2 ja 3. Okay. Teine ja 3. salm. 3 päeva pärast aga käisid ülevaatajad leeri läbi ja andsid rahvale käsu öeldes, kui te näete Issanda oma Jumala seaduse laegast ja viitpreestreid seda kandvat, siis minge oma asukohast teele ja käige selle järel. Heidän piti seurata liiton arkkia. Nad pidid kõndima seaduse laeka järgi. Tärkeä asia on tämä. Ja tähtis asi on nüüd see. Ne uskovat, joiden yllä lepää Jumalan voima, ovat edelläkulkijoita. Need usklikud, kelle peal on Jumala au, nad on need, kes lähevad ees. Jos sinä kaipaat ja janoat Jumalaa ja Jumalan voima lepää sinun ylläsi. Kui sina igatsed ja ootad Jumalat ja Jumala vaim on sinu peal. Ja hän lähettää sinut eteenpäin. Ja ta saadab sind edasi. Niin silloin muut alkavat seuraamaan sinua. Siis teised hakkavad sinu järel käima ja Koska näkema. Jumala käski nimenomaan seurata niitä, jotka kantavat hänen kirkkauttaan. Sest Jumal käskis inimesi järgida neid, kes on need seaduselaeka kandjad. Hän etsii nyt niitä ikään kuin johtokauriita.
Juhtoinaid. Nyt otsitakse juhtoinaid. Joo. Ja sen tähden nyt on se aika, jolloin Jumala etsii näitä ensihedelmiä, niitä uskovia, jotka on valmiita pistämään kaiken peliin. Jumal otsib nüüd neid, kes on need esimesed viljad. Ta otsib neid, kes on valmis panema kõik mängu. Joo. Henki minussa sanoo, että aikaa on vähän. Vaim ütleb minu sees, et aega on vähe. Maailmanpoliittinen tilanne viittaa tähän suuntaan. Maailma poliitiline siis olukord näitab seda samuti. Ei ole montaa päivää, kun Pyhä Henki jälleen puhuu mulle yöllä ajatuksia. Ei ole palju päevi möödas, kui Jumala Püha Vaim rääkis minule mõtetes. Mielelläni niin kuin ennusta mitään negatiivista. Ma nüüd meelega ei ennusta mingit negatiivset Mulle asja. sanottiin näin, että taloudellinen tilanne maapallolla menee koko aika vaan huonompaan suuntaan. Aga mulle öeldi lihtsalt, et majanduslik olukord kogu maailmas läheb ainult halvemas suunas. Juuri niin kuin profeettojen kirjassa ja ilmestyskirjassa kerrotaan. Just nii nagu prohvetite raamatus ja ilmutusraamatus öeldakse. Mutta samalla kun tulee vaikeuksia maailmaan, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, niin Jumalan kirkkaus alkaa voimistumaan. Aga see on ka märk sellest, et kui maailmas läheb pimedamaks, siis Jumala au ja kirkus läheb eredamaks. Eli nyt on äärettömän tärkeää olla hengellisesti hereillä. Nüüd on väga oluline olla vaimulikult ärkvel. Kun liiton arkki lähti liikkeelle, Kui seadusel aegas läks liikuma, niin liiton arkki ensimmäisenä ylitti Jordania, jäi Jordan virran keskelle. siis kui seadusel aegas läks liikuma ja kui nad hakkasid Jordanit ületama, siis nad olid seal Jordani jõe keskel, jäid sinna seisma. Niin se voima, joka ympäröi tätä liiton arkkia, Siis see vägi, mis seda seadusel aegast ümbritses, niin se pysäytti Jordan virran see pani etenemisen. Jordani jõe voolu seisma. Jordan virta on kuoleman virta. Jordani jõevool on siis nagu surma jogi. Ja se Josuan kirja kertoo meille, että se pysähtyi tämä virta Adam-nimisen kaupungin kohdalla. Ja Joosua kiri räägib sellest, et see vool peatus Aadama nimelise linna juures. Se tarkoittaa sitä, että kuolemalla on oikeus koskea vain meidän lihallisuuteemme. See tähendab seda, et surmal on õigus puutuda meid ainult meie ainult meie lihalist osa. Mutta Jumalan kirkkauden kantajiin kuolemalla ei ole osuutta. Aga Jumala aukandjatel ei ole surmast mingit osa. Jos sinä kannat Jumalan voimaa ylläsi, niin se torjuu kuoleman kauas sinusta. Siis kui sina kannad Jumala au endas, siis see tõrjub ära selle surma. Hymyilkää, tää on hyvä uutinen. See on hea uudis. Siis jokainen, joka kantaa Jumalan kirkkautta, niin vihollinen joutuu perääntymään sinun elämässäsi. Igaüks, kes kannab Jumala au, siis vaenlane peab taanduma sinu elus. Tämä on valtava uutinen. See on suurepärane uudis. Olen nähnyt Suomessa nyt viime aikoina. Olen näinud viimasel ajal Soomes Enemmän ja enemmän on ihmisiä, jotka on niin kuin vihollisen harhauttamia ja vihollisen häiritsemiä. Ma olen näinud palju inimesi, kes on vaenlase poolt eksitatud ja ka lausa üle võetud või tema meelevallas. Sekä uskovia että jumalattomia. Nii usklikke kui ka uskmatuid. Enemmän ja enemmän on masennusta ja ahdistusta ja vaikeutta. Aina rohkem ja rohkem on masendust ja sellist kitsikust ja lootusetust. Nyt tarvitaan niitä uskovia, jotka tuo sitä jumalallista kirkkautta ja toivoa ihmisten eteen. Nüüd me vajame selliseid usklikke, kes toovad Jumala au ja tema kirkuse esile inimeste ette. Ja sen tähden nyt kun on oikea hetki. Ja nüüd kui on õige aeg. Nyt on oikea hetki etsiä Herraa. Nüüd on õige aeg otsida Issanda. Mun sydämessäni on ollut pitkään tämä Raamatun jae. Ja minu südames on olnud pikalt see piiblikirjakoht. Rukoilkaa Herralta sadetta kevätsateen aikana.
paluge vihma hilise vihma ajal, ehk siis nüüd Nyt kevadise on vihma ajal. kevätsateen aika. Nüüd on kevad vihma aeg. Ja apostolien teot, mä lopetan tähän viimeiseen ajatukseen. Ja see on nüüd viimane mõte, apostlite teod, Apostolien tekojen 4. luku 4. peatükk. kertoo meille Jumalan kirkkauden kantajista alkuseurakunnan kohdalla. Ja räägib sellest esimese koguduse aukandjatest. Pietari ja Johannes kantoivat Jumalan kirkkautta. Peetrus ja Johannes olid need, kes kandsid Jumala au. Kauniin portin pielessä he näkivät ramman miehen. Ja seal oli see kaunis värav, kus nad nägid selle jalutuma mehe. Pietari sanoi hänelle, hopea ja kultaa minulla ei ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Peetrus ütles, et hõbedat ja kulda mul ei ole, aga seda, mida mul on, seda ma annan sulle. Hän kantoi Jumalan kirkkautta. Ta kandis Jumala väge. Ja hän välitti sitä kirkkautta tälle rammalle, joka nousi ylös. Ja ta andis sellele jalutule selle väe edasi ja see jalutu tõusis püsti. No Pietari ja Johannes vangittiin tämän teon seurauksena. Ja selle tõttu Peetrus ja Johannes võeti selle teo pärast kinni. Ja kun he pääsivät vankilasta, niin he menivät seurakunnan yhteyteen ja rukoilivat. Siis kui nad pääsesid sealt vanglast, siis Peetrus ja Johannes läksid koguduse keskele. 4.29. 4.29. Viiva 31. Kuni 31, loeme seda. Ja nüüd, issand, vaata nende ähvarduste peale ja lase oma sulastel täie julgusega kõnelda sinu sõna, sirutades oma käe haigete parandamiseks ning tunnustähtede ja imetegude sündimiseks sinu püha sulase Jeesuse nime läbi. Ja nende palve järel kõikus paik, kus nad olid koos ja nad kõik täideti püha vaimuga ja nad kõnelesid Jumala sõna julgesti. He olivat rohkeita, koska Jumalan käsi lepäsi heidän yllä. Nad olid julged selle tõttu, et Jumala käsi oli nende peal. He olivat rohkeita, koska täydellinen rakkaus karkotti kaiken pelon. Nad olid julged selle tõttu, et täiuslik armastus ajab hirmu välja, kartuse Me välja. olemme tulleet ystävät aikaa, jolloin aurinko nousee nyt. Me oleme tulnud sellesse aega, kallid sõbrad, kus päike hakkab tõusma. Ja sen takia on äärettömän tärkeää Ja selle tõttu on äärmiselt oluline oikealla hetkellä pistää kaikki peliin. õigel hetkel panna kõik mängu. Mä tiedän, että täällä on monet odottaa kovasti herätystä täällä Virossa nyt. Ma tean, et paljud siin Eestis ootavad väga Teillä on ärkamist. ollut mahtava herätys tuolla Ulemisten kirkossa joskus. Ja teil oli üks võimas ärkamine Oleviste kirikus. Joo. Ja monet haluaa sitä uudestaan. Ja paljud ootavad seda uuesti. Ja täällä saattaa olla joku vanhempi, joka on ollut silloin paikallakin, kun se oli. Ja siin võib olla mõni vanem inimene, kes oli isegi kohal seal sellel ajal. Siitä on paljon semmoisia Suomessakin, jotka ei ole koskaan kokenut todellista herätystä. Sellest on paljud on need inimesed ka Soomes, kes ei ole tegelikult kogenud seda päris ärkamist. On puhuttu paljon herätyksestä, mutta ei ole nähty sitä. On palju räägitud ärkamisest, aga seda ei ole nähtud. Mutta tiedätkö, että sellainen uskova, jonka yllä lepää Jumalan käsi, niin herätys on siinä. Kas sa tead seda, et kui Jumala käsi on kellegi uskliku peal, siis see ärkamine ongi juba Me seal. odotetaan sitä, että Herra, anna sateet, anna sateet. Me hüüame ja ootame, et issand, anna meile seda vihma, anna meile seda vihma. Herra huutaa sieltä taivaasta, aukaise lähde, aukaise lähde. Jumal ütleb, et aga tee ennast lahti, tee allikas lahti, võta ennast nii-öelda, jah, tee lahti, avatud. Edenissa, missä Aadam ja Eeva eli. Eeden, mis... Paratiisissa. Paradiisis, kus Aadam ja Eeva elasid. Ei siellä ollut sateita. Seal ei olnud vihma. Siellä oli lähde. Seal oli allikas. Ja siellä oli kuitenkin mahtava vereys. Ja seal oli sellegi poolest võimas looduse lopsakus. Se on muuten hieno sana. Joo. Elikkä heti kun sinä suostut aukaisemaan lähteesi, joka on sinun sydämessäsi, Kohe, kui sina oled valmis avama oma sisemise allika, mis on sinu sees, Jumalan voima laskeutuu sinun ylläsi. siis Jumala vaim tuleb sinu peale, Jumala au tuleb sinu peale ja seal ongi juba ärkamine. Edellisessä paikassa, missä me oltiin pitämässä kokousta, Eelmises kohas, kus me olime koosolekut pidamas, mun vaimoni näki näyn. minu abikaasa nägi ühe nägemuse Ja hän näki, että Jumalan henki olisi halunnut laskeutua. ja ta nägi seda, et Jumala vaim tahtis Mutta siellä oli tulla. monia uskuvia, jolla oli
erilaisia esteitä. aga selles kohas oli palju neid usklikke, kellel olid erinevad takistused. Kellä oli sateensuojaa päänsä päällä? Kellel oli vihmavari pea peal. Tiedätkö, että synti on sateensuoja pään päällä? Kas sa tead seda, et patt on vihmavari sinu pea peal? Uskova tulee kokoukseen. Usklik tuleb kogudusse Ihmettelee, että mitä noi teeskentelee tossa. ja mõtleb, et mis asja ma siin Ei teesklen. täällä mitään henkeä ole. Ei siin vaimu küll ei ole. Hänellä on sateensuoja päällä. Aga tal on endal vihmavari peal. Sataa kyllä, mutta hän ei koe sitä. Sajab kõvasti, aga tema seda ei koge. Synnit pitää tunnustaa. Patt peab olema üles Otetaan tunnistatud. sateensuoja pois päältä. Võtame selle vihmavarju pea Ja pealt ära. heti alkaa tuntumaan, kuinka alkaa pisaroimaan Ja tossa. kohe hakkab Heti tunnet, tulee. kuidas need vihmapiisad tulevad su pähe. Jumala on uskollinen. Jumal on ustav. Epäusko voi sanoa, ei täällä ennenkään ole satanut. Ebausk võib öelda, ega siin varemgi ei ole sadanud. Ei sada nytkään. Ega nüüd ka ei saja. Herra sanoo, että ei ainakaan sun kohdallasi. Ja issand ütleb, jaa, sinu kohal ei sajagi. Niin. Eli Jumala vastaa meidän uskoomme. Jumal vastab meie usule. Tönäisestä naapuria sanoo, että ala uskoa. Lükka oma naabrit ja ütle, et kuule, hakka uskuma. Nyt on aika uskoa. Nüüd on aeg uskuda. Noustaan ystävät ylös. Tõuseme sõbrad püsti. Noustaan ylös ja valmistaudutaan kohtaamaan Herraa. Ja tõuseme püsti ja valmistume kohtuma issandaga. Jos sinä haluat, kaipaat profetiaa, Kui sina soovid siis prohvetlikku sõna, odota siis, että Jumalan henki alkaa liikkumaan sinun ylläsi. siis oota seda, et Jumala vaim hakkab liikuma sinu peal Ja puhu niitä sanoja, mitä hän sulle antaa. ja räägi neid sõnu, mida ta sulle annab. Ja nyt me lähestymme Jumalaa, Ja nüüd me läheme Jumala ligi. mutta emme ohita ristiä. Aga me ei lähe ristist Me mööda. menemme ristin kautta. Me läheme risti kaudu. Ja jos sinä olet kokenut tämän puheen aikana, että on tullut jotakin, pyhänkin on muistuttanut jostakin synnistä. Ja kui sa oled kogenud selle jutluse ajal, et püha vaim on tuletanud meelde sulle midagi sinu pattudest või Kenelle midagi, tuli ajatus, että täytyy tehdä parannusta elämässä? kellel tuli mõte, et peab meelt parandama, Nosta käsi ylös tõsta rohkeasti. käsi julgelt üles. Mennään ristin luo ensin. Läheme kõigepealt risti alla. Ensin tunnustamme ristille syntimme. Kõigepealt risti alla ja paneme oma patud sinna. Jätämme kuormamme ja laiminlyöntimme ristin juurelle. Jätämme kõik oma koormad ja pattu sinna risti puu alla. Annamme Jeesuksen veren puhdistaa meidät luntakin valkeammaksi. Ja laseme, et Jumala Jeesuse veri puhastab meid kõigest üleastumisest. Vapauta Jeesuksen veren lähde. Las vabasta see Jeesuse vere allika. Hän puhdistaa sinut luntakin Ta valkeammaksi. teeb sinu lumest valgemaks. Ja sen jälkeen, kun me ollaan oltu ristin juurella, sitten me siirrymme kaikkein pyhimpään. Ja siis, kui me oleme olnud nüüd risti all, siis me liigume kõige pühamasse. Puraa kaikki kuormasi Jeesukselle. Räägi kogu, anna kõik oma koorem ära Jeesusele. Tunnusta kaikki se, mikä painaa. Tunnista üles kõik see, mis sind vaevab. Anna Jeesuksen veren puhdistaa sinua. Ja luba, et Jeesuse veri puhastaks sind. Ja sen jälkeen, kun omatuntosi on puhdas, Ja selle järgi, kui sinu südametunnistus on puhas, sen jälkeen me uskalluksella siirrymme armon istuimen eteen. siis me läheme armu trooni ette. Ja siellä on Jumalan voima ja Jumalan kirkkaus. Ja seal on Jumala au ja Jumala vägi. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että tulet kohtaamaan jokaista omaasi juuri nyt. Halleluja. Issand, ma tänan selle eest, et sa kohtud igaühe Kiitos, Herra omaga Jeesus, siin. siitä, että sinun veresi tulee ja puhdistaa omiasi. Ma tänan, et sinu veri puhastab meid igat ühte. He saavat kokea sydämen oman tunnon vapautusta. Nad saavad südametunnistuse puhtust kogeda. Ja me saamme uskon kautta yhdessä lähestyä sinun armoistuintasi kaikkein pyhimmässä. Ja me saame usu kaudu tulla armutrooni ette kõige pühamasse. Jeesus, me kaipaamme sinua. Jeesus, me igatseme Me sind. haluamme olla sinun kirkkautesi kantajia. Me tahame sinu aukandjad olla. Herra, me haluamme kokea, kuinka sinun voimasi laskeutuu meidän yllemme. Me tahame kogeda seda, kuidas sinu vägi tuleb meie peale. Nyt ystävä, jos sinä haluat aukaista tämän lähteen, niin sulla on kielellä puhumisen lahja, niin aukaise lähde. Kallis sõber, kui sinul on nüüd see allikas sinu sees ja sul on keeltega rääkimise and, siis ava see allikas nüüd. Kun alkuseurakunta täytettiin pyhällä hengellä,
kui algkogudus täideti püha vaimuga, niin siellä sanotaan, että kun se ääni kuului, siis seal öeldakse, et kui see hääl tuli esile, annetaan ystävät rukouksen pauhun nousta isän valtaistuimen eteen. las nüüd see palve võimas mürin tulla isa trooni ette. Puhu sillä kielellä, mikä osaat. Jos ei ole kielellä puhumisen laajaa, niin ylistä häntä, kiitä häntä. Räägi selle keelega, mida sa oskad. Kui sul ei ole keeltega kõnelemise andi, siis räägi ja kiida issandat oma keelega. Halleluja, Jeesus, halleluja, halleluja. Shedelende karalamasia, dalande kuandaralamasia. Anna erä tulesi laskeutua kansasi ylle. Luba, et sinu tuli tuleks sinu rahva peale. Shedelende karalamasia, daletein shorolo koriaralamasende, halleluja. Sherelele korelende kuanalamaye shorolo koriaralamassia, daleten kuanalamasia, halleluja. Edelleen kuanalamasia. Heti kun tunnet, että Jumalan voima laskeutuu sinun yllesi, täiesti sellel hetkel, kui sa koged, et Jumala vaim tuleb sinu peale, jos sulla on jotain kipua tai liikerajoittuneisuutta, kui sul on mingisugust valu või mingisugust liikumis niin tee jotain puuet, semmoista, mitä et ole pystynyt tekemään. siis tee midagi sellist, mida sa ei ole ennem suutnud teha. Toimi uskon kautta. Tegutse usu kaudu. Usko on teko. Usk on tegu. Usko on luja luottamus. Usk on kindel veendumus. Liikuta sitä kipeätä niveltä. Liiguta seda kanget kaela. Halleluja. Ja heti kun voima liikkuu sinun ylläsi, just sellel hetkel, kui vaim tuleb sinu peale, silloin Jumalan merkki on tullut. Siis Jumala märk on tulnud selle peale. Ja alat tekemään sitä, mitä olet kaivannut, odottanut Jumalalta. Ja hakka tegema seda, mida sa oled lootnud, oodanud Jumala käest. Jos olet odottanut kielellä puhumisen lahjaa, kui sa oled oodanud keeltega kõnelemise ja kun andi merkki on tullut, ja kui märk on tulnud, niin ala puhumaan kielillä. siis hakka rääkima keeltes. Sharala karelende karalamas, serelende karalamas, sherelele kariaralamas, sierele kuanaralamas, serelende karalamas. Sherelele korelende kuanaralamas, halleluja. Kiitos Herra, sinun tulesi. Tänu sulle, Issand, laskeutuu. et sinu tuli tuleb Me alla. odotamme sinua. Me ootame sind. Me odotamme sinua. Me ootame halleluja. sind. Sherelende kuanaralamas. Annetaan rukouksen pauhun virrata. Ja las see palve mürin liikuda. Ei pysäytetä sitä sydämen lähteen virtausta. Ärme hoia tagasi seda allikat meie enda sees. Uskova pääsee sitä käskyjen ja kieltojen viidakosta pois. Kui usklik pääseb nendest käskude ja keeldude džunglist välja, Niin silloin tulee ne värit elämään. siis tulevad need värvid esile. Toiset ihmiset voi tehdä meidän elämästä hyvin mustavalkoista. Aga teised inimesed võivad teha meie elust väga mustavalge. Älä tee Ära tee tai tee. või tee. Sun täytyy tehdä niin kuin mä sanon. Sa pead tegema nii, nagu mina ütlen. Se on hyvin mustavalkoista. See on väga mustvalge. Se on surkeeta. See on kurb. Jumala haluaa tehdä meistä sisältä ohjautuvia. Aga Jumal tahab meid teha seestpoolt Jumalan juhitavaina. kirkkauden kantajat on sisältä ohjautuvia. Need, kes kannavad Jumala kirkust ja au, nad on seestpoolt juhitavad. Kuuntelee Jumalaa Nad kuulavad ja Jumalat tekee sen mukaan. ja teevad selle järgi. Ja silloin tulee elämään tarkoitus. Ja siis tuleb elu mõte. Silloin tulee elämään se semmoinen halu, että mä haluan palvella Herraa. Siis tuleb selline soov ja tahe teenida Issandat. Silloin pääsee tylsästä arjesta eroon. Siis pääseb sellisest igapäevasest rutiinsest hallist elust välja. Normaalisti se arki on vaan semmoista rutiinin suorittamista. Normaalselt tavaliselt on see igapäevane elu selline hall argipäev, öeldakse. Ihminen elää joka päivä. Inimene elab iga päev. Ja sitten sä kysyt, mitä keskiviikkona tapahtui. Siis küsid, et mis kolmapäeval juhtus. Sä kysyt perjantaina, että mitä keskiviikkona tapahtui. Sa küsid reedel, mis kolmapäeval juhtub. En mä muista. Ei, ma ei mäleta enam. Se oli samanlaista rutiinia kuin kaikki muut. Samasugune rutiin nagu kõik muudki Sä päevad. menet Herran kanssa. Aga kui sa lähed Issandaga koos, Niin silloin sä muistat, ai niin, keskiviikkona tapahtui, Herra oli siellä. siis ma mäletan, siis ma tean, jaa, Issand oli seal, ta tegi midagi. Se on ihan erilaista elämää. See on täiesti tõsi, see on täiesti erinev elu. Kuka koki Jumalan läsnäoloa tässä kokouksessa? Kes koges täna Jumala lähedalolu täna selles koosolekul? Monet koki. Paljud kogesid. Varmaan melkein kaikki.
peaaegu võib-olla isegi kõik. Se on hienoa. See on hea. Tässä ilmapiirissä, Sellises atmosfääris, näkee selles atmosfääris näeb, kuuled ja silloin tässä ilmapiirissä paranee. ja selles atmosfääris sa paraned. Tässä ilmapiirissä voi ajaa vihollisen pois. Sa võid selles atmosfääris käskida vaenlasel minna ja ta läheb. Ja tämä on se ilmapiiri, mitä meidän tulee tavoitella koko ajan. Ja see on see atmosfäär, mida me tegelikult peaksime nõudma pidevalt. isa, me kiidame ja täname selle eest, mida sina siin täna tegid. Ja nüüd minu süda veel võbiseb sees ja ma tajun, et ta ligiolu on siin ja ma tajun, et ta teeb veel edasi. Nii et ärge pange ennast plõksti kinni lihtsalt, vaid olge veel edasi avatud, sest Jumala vaim teeb edasi, ta räägib edasi. Mõni võib-olla läheb koju ja kohtub seal oma Jumalaga, nii et olge jätkuvalt avatud. Sest Jumal igatseb jagada endast. Ta igatseb jagada oma südamest. Ja me täname, issand, sind selle eest. Tänu sulle. Issand, me täname ka selle ohvri Anni eest, mis sai kokku pandud. Issand, me õnnistame seda ja me õnnistame, issand, igat andjat. Jumal, ja mingu see sinu töö heaks, issand. Ja nii nagu sa ütled, kes kastavad teisi, saavad ise kastetud, kes annavad, saavad juurde. Nii nagu sinu külvi ja lõikuse seadus on, issand, kiitus ja tänu sulle. Aga rahu Jumal, varustagu teid kõige heaga, tegema tema tahtmist ja saatku teie seas korda seda, mis on tema meelt mööda, Jeesuse Kristuse läbi, kellele olgu austus ajastute ajastuni. Aamen.